mo ti bọ́mọ ọba Akínọlá lọ Àjàdí Ògún ló ń ṣọjọ́ bí lónìí. ẹ jẹ́ ipá gbogbo pẹ̀lú ìyá àlùdání kí ṣẹ̀kẹ̀rẹ̀ ó máa wọ́tú rẹ̀ tẹ̀lé lẹ́yìn ó ti rí ọlọ́jọ́ bí náà. àwa ti fọpẹ́ bọ́bọ ọlọ́pẹ́ tó fọpẹ́ fún o. torí ọlọ́jọ́ bí òní Prince Ezekiel Ajíbádé ọmọ Akínọlá èmi yóò ṣe púpọ̀. Àjàdí Ògún máa yọ ìfọlá láyọ̀ òní. nínú akókíádà kan kì í bàjẹ́ gbogbo ìgbà ní kínú ẹ̀ ó máa dùn. Prince Ezekiel Ajíbádé Àjàdí ọmọ Akínọlá ó ti ṣọdún ọdún yìí ó ṣe tẹ̀lé nínú ọlá ńlá ní àtàlàáfíà. Happy birthday to you sir. bàbá olóríire tó bá wọn ọmọ olóríire tó sì rè wọ́n dàgbà. ire tó bẹ nínú ẹbí yóò ní dàwátì. bàbá Akíntúndé bàbá ọmọgbáláwọ̀ máa dá kọ̀jọ̀kọ̀jọ̀ kò sí fòyà. ìwọ ti ṣèyí náà kẹ́dùmarè ó dá ọ sí kórìí mi ṣe bọ́wọ́lá Jésù Kristi. ọkọ̀ ọmọ ìfàdù Àlàkẹ́ ọkọ̀ Olúwafẹ́mi Àsùnkẹ́ ire lójú owó rí kójú ẹ ó máa ríre ojú àṣà kìíní ní ìtàwòdì kì í rọrùn. ó ti yá nìṣó lókè bàbá Ọpẹ́yẹmí bàbá Tolúlọpẹ́ ò ní jábọ́. ibi gíga tó fẹ́ dé ló máa dé dandan ọmọ aráyé ò sì ní fà ọ́ wálẹ̀. bàbá èdè o ọlọ́jọ́ bí ò ní Àjàdí Ògún kúrò àgbàjà fakọyọ kó jẹ́ kí wọ́n mọ̀ kó pọ̀ ńlẹ̀. ó yá jẹ́ǹsì ẹ̀rẹ́lẹ́ o ọlọ́jọ́ bí òní torí kásí ní dọ́nà tó kásí ní délé. bàbá Ọdúnọlá o ìwọ lòkòrè sí ọmọ Wòyírà ìran bàbá yìí lòkòrè sí ọmọ Wòyírà. Wòyírà kó má bàa ẹrùkẹrù àbílànà lẹ́nu. Wòyírà kó má bàa alágbákígbá ìgbàgbàgbà ní kẹ́kẹ́ sọ. Wòyírà kó má bàa ẹ̀ṣẹ̀kẹ́ṣi ní olówó rẹ̀ lágbójú. ǹlẹ́ o òògùn Àlàkẹ́ ọmọ rẹ̀ ní àbájá. Àjí Ògún ní ọmọ Kẹ́lẹ́ Ògún ẹ̀yin lọ́mọ ẹyẹlé mẹ́ta àdàbà. ìrẹsẹ̀ kò sùn lẹ́sẹ̀ ó dáká sí. ẹ̀yin lòkòrè sí ẹ̀fà ọmọlẹ́wà. Àjíròhùn ní ọmọ jagun àgọ́ àbàjá ẹ̀fà tọ́mọ́mọ́ kẹ́kẹ́ ọmọ olókùn àbàjá ọmọ rèé. oko mọ̀pè gbogbo ọ àbìdí jẹlẹlẹlẹlẹ oko mọ̀pè àbìdí rùmùrùmù lábẹ́ aṣọ. òkú ọmọ àjẹbí ọ̀rọ̀ máa yọ ṣẹ̀ṣẹ̀. Àjíṣọlá ọmọ Kẹ́lẹ́ Ògún ẹ̀yin lọ́mọ dájà ó dájà lẹ́lẹ́rìn ẹlẹ́rìn lọ́jà bàbá òun ní ṣe. wọ́n dájà sẹ́jìtò eléyìí tó lọ́jà bàbá òun ní. àṣẹ̀yìnwá àṣẹ̀yìnbọ̀ ọjà náà ló dọjà nígbàjà ọjà náà ló dọjà nílẹ̀sí ẹlẹ́rìn. bọ́nírèsé bá pọ̀ tó lówó òbí bá mọ́ èyí tó ti fi sílẹ̀ ó dájú òní pamọ́ láyé. Àjíṣọlá ọmọ àjòwúdọ̀kọ lẹ́nu òkòrè sí ọmọ àhàmù kóróró òkòrè sí ọmọ àhàmù kárárá. kórógbó lè rò pé kò sómi lámù kórógbó lè gbé gbà odòmódò kó lè dọ̀rọ̀ sí baálé lọ́rùn. ọmọ jíní lẹ̀wọ̀n ò bá torí ẹni wá òun mo bá wájú torí ẹni lọ. òkòrè sí ẹ̀yin lọ́mọ Wòyírà. ọlọ́jọ́ bí o tó bá wá ń gbọ́ kíkí yìí ọmọ ọba Ezekiel Ajíbádé Àjàdí Ògún gbogbo ọmọ tó bí àtàwọn aya tó ní lóní ká máa kí ọ pé.